Sef mil sin Aunty Nellie Jan muid iirecht an gilí úsáid cumanach agus is féidir an mar teigin muid cé go tafacht agus a táintanga go hairithe nuairsúinn tú gur cethir ráthangach í gaiileh go muid géirí an gilige chu chun cin mar chud go gaiileh fihe gur cethir orpach é seo agus gur ceartún an stadas dá hangach a léirú cumanach agus is féidirlan. Ag an tam seo go bhríon freisin bíon neart pastí ag gulthart ó na Colistí Savra. Tíam se go bhfuil gur bás na Colistí Savra iad agus thosim ag glóirt gilige lá, agus an sin bíon glondar orthab, so is minic a dagann siad aráis chun breis gilige lóirtlan. Is dóilm sa amantí swinín siad gomórant an gilige leis an giltocht a bháin, so nuair tá siad sa garú nó I garna nó inú an all tá giligin seo ag nuair hagann siad isteach sa chahar agus nuair a cloisin siad an gilige in áit cogrochach agus go beover mar gáileh tegann siad an sin go bhfuil an gilige beo agus go bhfuil si ar fáil an seo freisin.